¿Alguna vez nos hemos parado a pensar que un gesto tan simple, tan del día a día como morder, podría estar afectando a la salud de maneras que ni nos imaginamos? Pues hoy vamos a sumergirnos en el poder oculto de la mordida. Y ya veréis que es una pieza clave en un engranaje mucho más complejo de lo que parece. Vamos a empezar con una pregunta directa, para ir al grano. ¿Y si ese dolor de cabeza persistente, esa molestia en la mandíbula, tuviera su origen en la boca? Suena raro, pero no es ninguna locura. Ojo al dato que revela la fuente que analizamos. Hasta un 90% de ciertas alteraciones de la articulación de la mandíbula tienen una relación directa con desajustes en la forma de morder. Casi nada. La palabra clave de todo esto es oclusión. Si la buscamos en el diccionario, la definición es muy sencilla: la acción de cerrar. Y ya. Pero claro, en el mundo de la odontología el concepto se vuelve muchísimo más grande. Y aquí está el quid de la cuestión. No hablamos solo de cómo chocan los dientes al cerrar la boca. No. Hablamos de un sistema entero. La relación dinámica entre los dientes, los músculos que se encargan de mover la mandíbula y las articulaciones que lo conectan todo. Por eso, cuando se oye hablar de oclusión armónica, se refieren a eso, a un sistema donde todas las piezas trabajan en perfecta sintonía. Como una orquesta bien afinada. Pero, ¿qué pasa cuando esa armonía se rompe? Pues es justo ahí cuando el sistema empieza a dar problemas, y la mordida, que debería ser algo eficiente, se convierte en el origen de todo el conflicto. Este conflicto tiene un nombre técnico: trauma oclusal, y, según la fuente, aparece cuando las fuerzas que reciben los dientes son tan intensas, o están tan mal repartidas, que superan la capacidad de adaptación del cuerpo. Pensemos que los tejidos tienen un límite de aguante, y cuando esa línea se cruza, empiezan a dañarse. Esos son los famosos cambios patológicos. Ahora, lo interesante aquí es cómo se conecta esa falta de armonía con algo que nos suena a todos: el bruxismo, ese hábito de apretar y rechinar los dientes. La fuente lo describe de una forma muy visual, ¿eh? Lo llama puente patogénico. O sea, que el bruxismo es como el vehículo que transforma un pequeño desajuste en la mordida en consecuencias realmente serias para todo el sistema. Y estas imágenes, lo ilustran a la perfección. A la izquierda, un sistema en equilibrio, donde las fuerzas se reparten como deben. A la derecha, en la radiografía, se ve el resultado del trauma, el daño en las estructuras que sujetan los dientes. El contraste es brutal. Es la diferencia visual entre la salud y la enfermedad provocada por una mala función. Entonces, la pregunta es, ¿cómo se pilla este problema? Pues el diagnóstico es casi como una investigación. Hay que buscar pistas. El cuerpo va dejando señales de alerta, y la clave está en saber dónde mirar para encontrarlas. Las primeras pistas suelen estar en el periodonto, o sea, en los tejidos que rodean y sujetan los dientes. Un sonido raro al dar un golpecito suave a un diente, dolor al masticar por las mañanas, que es un signo clásico del bruxismo nocturno, o incluso la aparición de abscesos. Todo esto pueden ser señales de que las fuerzas de la mordida están haciendo de las suyas. Las siguientes pistas las encontramos en los propios dientes. Una sensibilidad muy fuerte al frío, un dolor que no se va después de un empaste o un desgaste que se ve a simple vista son indicadores clarísimos. Pero aquí viene un dato de la fuente que es fascinante. Este trauma puede llegar a hacer que el tejido de dentro del diente se calcifique, como si se convirtiera en piedra por dentro. Y claro, eso lo vuelve muchísimo más frágil. Esta imagen es el testimonio de ese daño acumulado. Lo que se ve es el resultado de una batalla silenciosa que se ha estado librando durante años dentro de la boca. El trauma oclusal no siempre es algo evidente al principio, pero sus efectos a largo plazo pueden ser demoledores para la estructura de los dientes. La buena noticia es que una vez que se identifica el problema, se puede pasar a la acción. El objetivo ya no es solo reparar lo que se ha roto, sino devolverle la armonía a todo el sistema masticatorio. Es muy importante entender que no hay una solución mágica que sirva para todo el mundo. El tratamiento tiene que ser personalizado, con un objetivo súper claro: normalizar la relación entre los dientes de arriba y los de abajo, para que las fuerzas vuelvan a distribuirse de forma equilibrada. La fuente nos habla de 3 caminos principales, que van de una intervención menor a una mayor. El primero es el tallado selectivo, para desajustes leves. Son ajustes milimétricos en los dientes para que encajen mejor. Si el problema ya es de posición, se pasa a la ortodoncia, para mover los dientes a su sitio ideal. Y ya en los casos más complejos, con mucho desgaste, se necesita una rehabilitación completa, o sea, reconstruir la mordida con coronas o prótesis. Al final, lo que se busca es llegar a esto, a un sistema que funciona en un equilibrio perfecto, donde cada pieza hace su trabajo sin sobrecargar a las demás. Esta imagen representa la meta de cualquier tratamiento de oclusión, una función que sea suave, eficiente y sobre todo saludable.
Y para terminar, vamos a dejar una reflexión en el aire. Lo que hemos visto hoy demuestra que algo tan localizado como la mordida tiene unas implicaciones enormes en músculos, articulaciones e incluso en algo tan común como los dolores de cabeza. Y esto nos lleva a una pregunta mucho más grande. Si un pequeño desajuste en la boca puede montar todo este lío, ¿qué otras conexiones sutiles pero potentísimas dentro de nuestro cuerpo podríamos estar ignorando? Ahí queda eso.